mmanja makudze nkuyambe mmanja makudze nkuyamwe akuti mukadzamva kuti khala bwino ndipo watu pamkutani achoke asachoke 111 DK1 ipepelele Bwana President ino ndi mtsogoleri amene amalawi moti apa onse awangayutemu tamikani manja amene mukavote mukavotera ndani mukavotera ndani mukavotera ndani bwana atu awawa palibe pachipani zina motasi pani zina tukamba pano ali kusele kwa mpandawo kuti amve bwana kuti kodi zikuti chani kugalawo mosaka nthawi bwana mundilole ndipemphe chiphali wali Rashidi Pili kuti akwere pamalo pano manja nkhani zikatere atiye sabutie ndi mafumu nonse nekuti zakwera mtunda olemekezeka His Excellency President wa namba 7 kuno ku Malawi chokera pa 16 ba First lady, talking about 16 bar. First lady, first lady. First lady. My India, Oji, a press, MP Wanga, the council Wanga. Manja Mamba. UTM! Sogolatu! Osa Opa! Osa Foka! Maule mwaperekezwa kale. Bwana Chito Yanga njia ngono kwa mbili. Koma ni mafrandi neneis. Bwana Zulo! Bwana Zulo! Mwandizula mpango wa kunsana mutamenya chakwera bako mabamache wana sizama sawa zinalizo zijeya kwa ninazoa kuti DK ndikatundu Zulo wana mazungulia mutu lero kuyenda kuchigulizano kumene nomaenda iya kuenda mene ndeni kuti kwadi abusawa mutu wamba ukuyenda po wana nafika kulitundu chagola pia banda chagola mutu sungukia minutie uze kurabe kwa zambi mai ware di kansa tabwana Chakwera wabengezeka wabenga misana Bwana kuno amena na pesa kuno ndi 48,000. Bwana ndikamanena kuti pano pa Central Region 3.2 ine bwana pano tikupasani 1.9 million. Pano 1.3 million ndabusa wandaza. Kamlo amai wale kapeleka ni moni kwa watu ndingova pang'o UTM
Sokola tu Dr. Dalitso Kabambe Stella Helen Kamulomo mwana watu ndikufuna ndimugobere kamuni pali kutsogoleri kosiyana pakati pano koma ineyo chipati ndi 1 minute ndikunena kuti pa 16 tikapatse voti Dr. Dalitso Kabambe. Ndikufuna kunena kuti AMP ndi ine tidafotokozelana mavuto akuno kuti tikufuna health center kuno. Ino mukudziwa kuti anthu kuchoka kwa Kawale amapita ku State House amapita ku Efini zimenezo sizolongosoka iya. Ino mukudziwa abale yanga tilibe secondary school kuno ine ndi mayi yanga takambirana bwana kangotenga poma muli zambiri mu achiyamatanzanga titsegula maskulu amakompyuta ngakhale tidzagulaso mashini osogera aziyamba maulekeza 12 o'clock aziyambaso 12 o'clock antena kulowa muzaka 5 tidzabwisa anthu ochuluka sindinganene manifesto anga ambiri pano nthawi bwana ndidzacheza nanu zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa gogo asabutie chatata ulemu mazikumu onse azgogo amene muli pano ulemu kwa president yathu Dr. Dalitso Kabambe pamodzi ndi Madam Bridget Kabambe asibalanzanga nonse landirani ulemu muli bwanji. Mawanga siambiri mwambakale ndine Stella Warren amene ndikuyimirira dera lino tibwera kudzapanga msonkhano woti tidzakambirane tidzachezerane mavuto akuno ndikwadziwa ndi ambiri. Mavuto namba 1 ndi njala. Tibwere tikambirane tione kuti njala ipitirire isapitirire tibwera tikambirane tipatsane njira. Mavuto a skulu anena kale zipatala anena misewu anena madzi anena zonsezo ndizotheka ndi utsogoleri wa Dr. Dalitso Kabambe. Inuyo ifeyo tikangovotera Dr. Dalitso Kabambe kumuyika kukhala president wa dziko la Malawi kudzavotera Stella Warren kukhala mlera khungwa wa city center ino kudzavotera mchimwene wanga Kamulomo mavuto athu onse idzakhala mbiri yakale. Tiyeni tiyike maso patsogolo tigwirane osamenyana ifeyo voti yathu pa 16 tidziwe kuti ikupita kwa Dalitso Kabambe. Moni tipepese kumaliza gogo ngozi imene yachitika kuno tipempha mzimu wa m'bale wathu use mumtendere zikomo kwambiri. Palimpo baba bwana ndikusika kuti abwere na Yesu dolo wina ba koma bwana zivaini anthu enawa mwaona khopeza kufumata kodi tikachoka pano m'manyumba mwanu tikadya chani chakwera hata kama anthu awa bwana ndikusika pasi amasira zake ulemekezeka. Majama regional governor akamuna kuno kwacha tata ndamva kuti adalipetsa kwambiri ndi azimayi pamona shadow MP wanu wakuno voti anu mukampatsa Stella Warren
bwino senu president wakuno mukavotera Dr. Dalitso Kabambe bwana nkhani imene kuyenda mmasamba mchezo akuti inuyo dzulo kucha munapita kwachakwera kwawo kumudzi kwawo kumene kucha atanatulutsa gulo takumenyeni koma ati gulo atangokuonani bwana gulo yonse kuthawira kumadzi kudola bwana ndinu dolo 111 hayi volume ndifuna pasera usini kupompa ndifuna ambe kusera uzulika pangani pati 111 DK1 ipepelele bwana pali mashini pasi hapa Director of Operations, National Director of Operations. Anyamata otsula kupika ngale. Akwema bano bwana akulandireni. Honorable Msusa fikani papalo. Siko mwapiri. Ule mubire kwa ino magogo atu mbano. Ndiponso mulandirire kupepesa kwathu pazovuta zimeneza tigwera mmudzimu. Ule mubire kwa president atu Dr. Dalitso Kabambe amene tili nanu pano. Ule mubire kwa first lady atu Madam Bridget Kabambe amenenso tili limodzi lero pamalopa. A president mundilola kuti ndichite modula chifukwa cha maliro amene achitikawa komanso chifukwa chokuti anthu abwera pano abwera kuti adzamve inu mukuyankhula ndiwo abwera kuti adzakuoneni komanso adzamvere mfundo zanu zimene mwakonza kuti kuyambira pa 16 September pano mukonzere dziko la Malawi. Abale anga akuno kwachatata ndifuna mundimvetsere bwinobwino zimene nditanene pano zikhala zinthu zitatu zosakuta. Choyamba ndifuna kuti muadziwe kuti Dr. Dalitso Kabambe ndi ndani. Chachiwiri ndikufuna kuti mudziwe kuti iwowa adachitanji kuti afike tsiku la lero kuti ife tidzinena kuti oyena kuyendesa dziko la Malawi ndi ndani. Ndipo kwachitatu kukhala kuwapempha iwowa kuti atiyankhule. Titero reti ngati mufuna mumvetsere bwinobwino ndifuna ndioneka chipakira chanu chochili mwamba chipakira mwamba UTM sokolo watu Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September pano. Dr. Dalitso Kabambe pa 16 September pano. Anga ife tonse kwachatata kuno pa 16 September pano. Chifukwa chani tonse tikuvomera kuti tikukhala mboma pa 16 September. Chifukwa chokuti tili ndi economic engineer pamalo pano. Abale anzanga mwamva tu achado MP athu anena kuti vuto lili kuno ndi vuto la zanjala eti. Njala kuti ikhale pakomo imakhala kuti mtumba mwanthu ndalama tilibe. Chifukwa kuti ndalama zotili nazo mwezi tikukwanitsa kugula chimanga, mwezi tikukwanitsa kugula fertilizer ndikuthana nayo njalayo. Koma chifukwa chakuti chuma chasokonekera cha dziko ndi chifukwa tafika tsiku la lero pamalo pano kumanena kuti kuli njala. Tsopano Dr. Dalitso Kabambe ali apa ali ndi zaka 50 zakubaba. Iwowa maphunziro awo tikamati Dr. ndikuti anapanga maphunziro apa mwamba zaidi eti maphunziro awo anapanga amati development economics kukonza za chuma ndi chitukuko kukonza za chani mawu amene umwagwiritsise pa umene ndikulowerako ndizibwereza ndikatenda kuti oli Dr. Kabambe adaphunzira maphunziro anji muzindiyankha kuti kukonza za chuma ndi chitukuko basi mavuto tili nawo kumayo kuno ndi achuma ndi chitukuko tamvana eti. Dr. Dalitso Kabambe azaka 50 anapanga maphunziro a za chuma ndi chitukuko ndi udokotala wawo sudokotala wa mchipatala sudokotala wa ophunzitsa anthu ayi mwina ena fezi matitengerapo kanthawi kuti timvetsetse kuti timvetsetse bwinobwino tasiyanise Dr. Dalitso Kabambe ndi tiyendiyambiye ndi achakwera kuti nangasali pafupi pompano titisambira kuti ali kumakunja tifikako kumene.
Dr. Lazarus Makathi Chakwera, a president a dziko lino pakali pano timakonda. Koma iwowa yeye president aliyese amayenda kumakondeka. Aketende asili koma mumvetsese. President Makathi Chakwera Dr. nawonso ndilokotala inde. Ali ndi zaka 70. Mumvetsesa right? Ndipo udokotala wawo iwo adapangaza udokotala wa ulaliki. Udokotala wosanthula baibulo, kugawa mawu, kuyika manja kulikiza manja pamutu kuti kupempherera mvula ndi zina zotero zokuzana ndi kugwada pansi kupemphera. Maphunziro awo iwo adapanga amenewo. Tamvana eti? Mavuto akumalawi kuno ndinena kuti mavuranji? Zachuma right? Mavuto athu ndi amapemphero ngati? Mavuto athu ndoti tikukwanisa kugwada kapena kulowa nchali chingupemphera. Tikachoka mepo tuone Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi zaka 85. Muzizimvetsesa zinthu zitwe. Ali ndi zaka zingati? 85 eti? Iwowa anapanganso nawonso maphunziro awo, koma maphunziro awo ndi azamalamulo. Maphunziro ake ndokuti akalowe mkhoti akathandiza anthu kupeza pero, akathandiza anthu kuti ngati akufuna kugula malo pena pake asayinirane mapepa ndi anthu aduse kwa mafumuku. Maphunziro awo anapanga iwowo ndotero. Mavuto amene tili nawo kumalawi kuno si mavuto amalamulo ayi. Si mavuto so amapemphero, zini mavuto asachuma. Yekhayo ma president onse ndachulawa amene ali ndi kuthekera ndi kuphunzira kokwanira ndi experience kumeko ndilowerako posachedwapa yoyendesera dziko, yoyendesera chuma cha dziko ndi Dr. Daliso Kabambe ali apo. Zisankho zimene tikapanga pa 16 September pano tikapange tili anthu ozindikira. Tikapange tili anthu ozindikira, anthu abwera kuno atenga anthu azinzawo mabasi malole kuzazisa pano malo apo. Mukativotereso ife, mukativotereso ife. Koma onsewo sabwera pano ndikunena kuti iwo anaphunzira zachuma ndi chitukuko. Mavuto athu ndi amenewo. Tikataya mwayi utawupeza apa tikhalanso ndi zaka zina 5 zomva kupitika. Chifukwa pa president ena onse ndakutchulira ndi Professor Arthur Peter Mutharika adakhalapo president, akafunanso kubwerera kuzakhala president. Musonkhumati zimene mukufuna kukapanga panozi simunazipange nthawi yanu muli president bwanji. Tikakamba za Achakwera ndi mavuto ndawa tikukhala nawo tsiku zaka zina 5 ndichionongeko kuti nditweti akasimize mawa oyuza kopemphera ndichionongeko. Tikalowa kunkhani ya experience, munthu wofuna kukagwira ntchito pamalo pena paliponse umayenera kuti uonese kuti ntchitoyo ukhoza kukwanitsa kugwira. Andi kukwanitsa kugwira kwa ntchito kumakhala kuti ntchitoyo unayigwirapo. Ndimvetsere pamenepo eti ntchitoyo ukhale kuti unayigwirapo. Dr. Kabambe ali apa agwirapo ntchito ngoma kwa zaka 25. Boma beti kukamba zokaendesa boma, si kukamba zokaendesa stolo kapena zokaendesa sukulu ayi. Iwowa agwira ntchito ngoma zaka 25. Maudindo osiyana-siyana. Kumapeto kwanga kundisichulapo maudindo awiri akulu amene iwo agwirapo ntchito. Koma maudindo ena onse ambuyo mu madirector kandi principal secretary, maudindo amene amadziwika boma iwowa akhalapo. Kusonyeza kuti kuthekera kumene timati experience yogwira ntchitoyo ali nako. Bwana yetu Dr. Chakwera abusa ndizindina choncho eti abusa Chakwera experience imene ali nayo yogwira ntchito kupatula kulalikira ndi yogwira ntchito kuchipiku kugulitsa malonda, kugula ndi kugulitsa malonda. Dziko la Malawi silikufuna munthu oti aligulire ndi kuligulitsa malonda ayi. Ifukwa olatakalapo munthu otero sangakwanise kutipangira zimenezo ifukwa chumacho kuno kuti libe. Ndeti yambe tibwerere pambuyo tikonze chani tikonze chuma. Experience imene ali nayo Professor Arthur Peter Mutharika ndiyophunzitsa kulowa mkalasi ngatumo kumaphunzitsa anthu kuti mukufuna za malamulo zimayenda chonchi. Iwo acha zimenezo amatha. Mwina nthawi ina yake kutsogolo kuno dziko la Malawi likadzakhala ndi vuto langati limene lophunzitsa mwina tikhoza kuzankhola nawo. Koma pakali pano vuto limene tili nalo kumalawi kuno ndi vuto la zachuma limene yekhayo amene angathe kukonza zachumayo ndi Dr. Daliso Kabambe awali apa.
Dani na kuti ndichulapo maudindo awiri okha pamaudindo ambiri onse amene wagwira mboma. Agwirapo iwo antchito ngati budget director udindo ofunika kwambiri mboma lina lino lonse. Ntchito ya budget director ndikuyang'anayang'ana chuma kukambirana ndi ma development partners amatewa zathu azungu komanso ena mumalamu muno kuyang'anayang'ana chuma kuti chuma chimenechi tikachipeza ndikukhala nacho mboma tichigawa bwanji kuti kikagwire ntchito. Tamva pano vuto la health center, tamva kwina kusudaona ukonsika utaona kusukuoneka bwino mavuto amene okuti athetse amene angathe kukwanisa kuthetsa ndi amene angadziwe kugawa kwa chuma ndi budget director amene iwo ali budget director nthawi imeneyo ya Malemu Mpingwa Mutharika mzimu wonse mumtendere. Zitukuko zambiri zimene amalawi timanena kuti tinaziona ndi maso zimene zinapangisa Mpingwa Mutharika kuwina zisankho ndi 62%. Iwo ndi amene ankagwira ntchito ngati budget director wawo kugawa chumachi chikabwera ndikuneyo kuti ichi chipite kumanga sukulu, ichi kumanga misewu, ichi kumanga zipatala. Munthu uyu mukumuona apa ali ndi experience yokhala budget director. Chimene ndikunenera mfundo imeneyi yokuti amene tili nawo ngati a president pakali pano experience imeneyo alibe. Umboni wake nawo ku budget session yomalizira ya parliament inachitikayi anatenga 67 billion kwacha ukasiya ku State House. Mukumva ndikutenga 9 billion kwacha ukasiya ku Adimaki. Adimaki ndiyo kuti tithandize tonsefe kugula chimanga mochipa. Pamene 67 billion kwacha ili ku State House ndiyo kuti tithandize president, akazi ake, ana ake, azilongo ake apakomopo kuti athandizikire. Anakhala kuti achakwerani ndi experience ikati ya budget director anakaziwa kuti 67 billion ipite ku Adimaki, 9 billion ibwere pakompa. Koma anasokoneza kusonyeza kuti experience alibe. Manimvesesa eti udindo wina umene bwanawa anagwirapo ndi Reserve Bank governor. Ngati tikuona mavuto ambiri dziko lino la Malawi pakali pano, mavuto akukwera mtengo kwa zinthu, kusowa kwa mafuta, fertilizer kusowa, kumasokwera mtengo, ndi chifukwa chokuti ndalama yathu yakwacha sikuchita bwino poyerekeza ndi ndalama yakunja imene mayiko ambiri amapangira malonda amati US dollar. Iwowa ali ku Reserve Bank ngati governor kuyambira 2017 kufika 2020 mitengo ya zinthu zambiri sinakwere ku Malawi. Chinachititsa zimenezo ndizokuti iwowa anayigwira ndalama ya Malawi kuyisiya kukhala ndi mphamvu kwambiri mokuti ndalama yakunja ngati ya dola sinkabwera nkumangoseweretsa ndalama ya Malawi imene ingafunire yayi. Potero mitengo ya zinthu zambiri sinakwere. Ndipereka zitsanzo zosavuta. Shuga patengo mena anaupeza iwowo 2017 mena machoka 2019 anasiya shuga ali pantengo omwewo. Tikakambaso za mafuta opikira chimodzimodzi wapeza mafuta opikira ali pa 4,000 kwacha wasiya ali pa 4,000. Akakhala kandi sopo indi masambirayo wanima kandi azamu kandi anamupeza ali mtengo wabwino, anamupeza ali pantengo wa 50 kwacha anamusiya pa 50 kwacha. Fertilizer mpeza ali pa 16,500 kumusiya so mtengo mweru 18,500. Kungochoka iwowa 2020 zinthu zasokonekera kumayo. Mukayang'ana sopo weniweni wanima kandi Ufresh pano tikugula ndalama zosachepera 1,000 kwacha. Iwo anamusiya ali pa 50 kwacha. Mukayang'ana mafuta opikira pano 2 liters kufika 16,000 kwacha. Mukayang'ana imene majesi amene anali majesi ngakhale temeki sonayewagwera mtengo zinthu sizikuyenda bwino kwacha. Abale anga mosakutayira ni nthawi ndimafuna kuti ndingogawana nanu kambiri kameneko ka Dr. Daliso Kabambe kuti mukamakavota mukakumbukire kuti mavuto athu ndi azachuma. Yekhayo amene amadziwa za zachuma pa ena onse amene akupikisana pa udindowu ndi Dr. Daliso Kabambe. Ndi mawu amene wa president anga Dr. Daliso Kabambe amene ngakhale president wa dziko la Malawi ndikupemphera president kuti mwayankhule anthu ali panowa kuti amve kuchoka kwa inu kuti malonjezo anu ndi otani kuchokera pa 16 September kumapita kutsogolo. Ambuye akudalitseni nonse kundimvetsera zikomo kwambiri.
Sogolatu. Choyamba ndipereke ulemu kwa Maika Banda mene muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Onabo Mususa mene muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Regional Governor komanso a District Governor muli pano ulemu wanu. Amayi indi a Director amayi ndi amayi onse ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Director anyamata ndi anyamata onse ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa mafumu athu muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa Shadow MP athu akulu ndi Shadow Councilor ino akati ali ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana nonse moni nonse. Muli bwanji? Inenso ndiri bwino. Nyumba yathu ili paseripa pamene ine ndakazanga ndi anati makhala. Pamene inali nyumba ya makolo wanga nabadwira pamenepo ndakulira pamenepo pakana moyo wanga wonse ndakhala kuno kwako kwa chatata. Yotero aseno bajani. Wadi mionda chemari yanga. Inuyo morita chemari yanga, chemari wanga, makolo wanga ndi ananga nonseno. Mu 2020 tikupanga kampeni ya 2020. Achakwera analilonjeza zinthu zitatu. Analilonjeza kuti tizidya katatu. Ndani lilodya katatu tulo. Achakwera mu 2020 analilonjeza kuti anyamata adzakupatsani 1 million jobs. Ndi anyamata amene apeza ntchito apa. Mu 2020 achakwera analilonjeza kuti mitengo ya zinthu idzakhala yomverera yotsika. Mitengo ya zinthu ndiyomverera ndiyotsika. Mu 2020 achakwera analonjeza Malawi kuti adzatipatsa ngongole za nefi. Ama business ndani wa business wandira ngongole apa. Abusanje abodza. Jonsecho zimene taona ife m'malo mwake ndiye kuona kuti fetereza adakwera mtengo kwambiri. Zotsatira zake ataukanika kugula fetereza. Wa AIP sakulandiranso anthu. Zotsatira zake sitinatsire bwino fetereza. Ndiye chimanga talima chochepa. Adimaka anatsekanso. Ndiye oda kutali kwambiri chimanga. Lero chimanga chakwera mtengo kwambiri. Andaukanika kupeza chakudya. Zotsatira zake njala yativuta pa Malawi njala. Achinyamata ntchito alibe. Ama bizinesi nawasalowa pansi. Mipamba yonse yatitimira. Ngongoleso kulibe. Aliyense akungolira. Zinthu zakwera mtengo ndizoona. Ikachula chinthu munena chakwera. Simuopa. Simuchita mantha. Mufula. Ndiyambe. Timanga. Chakudya.
chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani? Panyumba munthu akalipira ntchito tima ndani? Pa business munthu akalipira ntchito tima ndani? Nanga pakwaya munthu akalipira ntchito tima ndani? Achakwera atana achakwera, atana achakwera, atana achakwera. Ubwino wa demokrasi ndonena kuti mu zaka 5 zilizonse Amalawi timapatsidwa mwayi wowunika amene adindo agwirira ntchito. Ngati adindo sanagwire bwino ntchito timatani? Ndipo mbuyo muena tinatani? Ndipo ulendo uno achakwera tiatani? Chotero achakwera tikajotsi papaloti. Ndikuwuzeni zifukwa ziwiri kapena zitatu zokachotsera achakwera pa mpando. Chifukwa choyamba nchonena kuti fetereza amene adatinamiza kuti tigula 4,000 kwacha kanthu nkake. Fetereza uja anali 18,000 kwacha mmene amatenga boma. Pano fetereza uja wafika 158,000 kwacha. Palibe akukwanitsa kugula fetereza iyayi. Njala yativuta tikumangodziyedzeka ngati timayedzekera njinga madzulo sadya iyayi. Achakwera tikapatsaso mpando ulendo uno ndiye kuti fetereza uja afika 500,000 kwacha. Akwanitse kukuwa ndani fetereza, akwanitse kuwa ndani fetereza. Achakwera satipa chakwera, satipa chakwera, atipa chakwera tisakavotera chakwera ulendo uno iya. Mbewu ya chimanga mu 2020 inali 16,000 kwacha bagi ya 10 kgs. Lero yafika 138,000 kwacha. Tikapa sasa achakwera mpando mbewu ya chimanga ifika 300,000 kwacha. Akwanitse kugula ndani? Ndiye tikamanika kugula mbewu, tikakanika kugula mbewu, tikakanika kugula fetereza, chakudya palibe, satipa chakwera, anthu sazimangirira, anthu samatemiki. Ndiye bwino tachotsa achachokera pachani kodi? Chachiwiri achakwera mu 2020 adalonjeza achinyamata adzapeza ntchito. Lero achinyamata onse angoyendayenda kusowa ntchito, akumakafuna ntchito m'makampani sakuwalemba achinyamata iyayi. Achinyamata ena amandiwuza akuwaona asungwana okongola koma akuakanika kuwakwatira chifukwa akadyetsa chani mwana wa mwini wake. Achinyamata ambiri akuzunzika dziko lino. Achinyamatawa tiwasamalire. Achinyamatawa tikangovoteranso chakwera ulendo uno akapanda kupeza ntchito ena amamankhwala. Achinyamatawa ena azipha achinyamatawa, asana azipha achinyamatawa tinchotse chakwera pa mpando. Chachitatu achakwera adalonjeza mabizinesi kuti mitengo ya zimvikhala yabwino, komanso kuti adzapatsa ngongole. Amabizinesi sanapatse ngongole, amabizinesi awo onse alowa pansi atitimira. Anthu akuvutika mabizinesi kwambiri dziko lino. Kuli bwino achakwera achoke pa mpando, chifukwa ngati achakwera sachoka amabizinesi akhala akuvutika dziko lino la Malawi.
Malawi mukavote mwanzeru tachotsa chakwera pampando. Anthu dziko lino tikonzenso nkhani ya zakudya tikhale chakudya chokwanira. Tachotse pampando achakwera kuti anyamata athu tapezere ntchito. Tachotsa chakwera pampando kuti amabizinesi tapatse moyo wabwino wa bizinesi komanso ndi ngongole zimene iwo akufunika mabizinesi apita patsogolo. Chotero pa 16 September mukavote mwanzeru mukachotse achakwera pampando. Ndiye ndifuna ndikufunseni funso, ife tonse tili pano tikhale aziphunzitsi, tachonge achakwera malikisi ake 10 kwa 10. Ndiye ndifuna ndifunse, kodi achakwera amene agwirira ntchito tapatsa 10 kwa 10? Tapatsa 8 kwa 10? Tapatsa 5 kwa 10? Tapatsa 2 kwa 10? Tapatsa jana achakwera. Inu mukakapolera wa 0 pa 10? Inu mukakapolera wa ndanda pa 10? Mukakapolera wa 0 pa 10? Mukapolera wa ndanda pa 10? Achakwera atana achakwera. President Wantu wanje. President Wantu wanje 2020. Wakanika kusunga mtengo wa ndanda aka president mukamaga chotsa chakwera pampando mukavotere UTM. Ifa UTM tikalowa mboma choyamba tidzakonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Tikakonza chuma cha dziko lino kukhala mchimake ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika. Mtengo wa fetereza udzatsika, sudzadutsa 50,000 kwacha iyayi. Mtengo wa mbewu udzatsika, sudzadutsa 30,000 kwacha iyayi. Mitengo ya sopo idzatsika, shuga mtengo udzatsika, mafuta opikira mtengo udzatsika, zinthu zonse mitengo yake idzatsika. Tikonzenso chuma cha dziko lino chikhale mchimake. Akuwuzani kale olemekezeka Nsusa kuti ine udokotala wa ine soti mukadwala ndikupatseni litsipa mankhwala alitsipa iyayi, kapena mukadwala malungo ndikupatseni mankhwala ala iyayi. Udokotala wa ine chuma chikasokonekera cha dziko chikadwala ndichikonze chumacho chikhale bwino, zinthu ziyenda bwino mdziko. Chotero ifa UTM tikalowa mboma choyamba tidzakonze chuma cha dziko lino chikhale mchimake kuti mitengo ya zinthu idzatsike idzakhale umverera. Chachiwiri, ifa UTM tikalowa mboma tidzayambiranso program ya fetereza subsidy program ndicholinga chonena kuti alimi apeze fetereza wabwino. Ndiye mtengo wa fetereza ukatsika tikakhala ndi subsidy, mtengo wa mbewu ndiwomverera, tidzayamba kulima ndi fetereza ndi mbewu yabwino. Tidzalimbikitsanso ulimi wa ntherera, tidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Zotsatira zake tidzayamba kukolola zochuluka. Nkhokwe zidaliko mutayambalemo apingwa mutalika zija zidzabwereranso. Tikadzatero tidzayamba kudya katatu. Chachiwiri, ifa UTM tikalowa mboma tidzakhazikitsa mafakitare muno mulilongwe ambiri. Mmene malemu akamuzubanda ankakonza za Lilongwe, ankafuna Lilongwe kukhale mafakitare.
akuti zinthu zonse timadziyitanitsa kuchokera kunja, zinthu zija zipangidwa dziko lomwe lino. Pakhale mafakitare opanga zovala dziko lino, mafakitare opanga mafuta dziko lomwe lino, mafakitare opanga masopo dziko lomwe lino, mafakitare opanga zinthu zonse zimene timazifuna ndi kuzigwiritsa ntchito mdziko pakati pa anthu. Mafakitare amene amayenera kukhala ku Lilongwe, ndipo Kanengo adayikidwa ngati malo amafakitare amenewa. Lero mukapita ku Kanengo, mafakitare ambiri aja ngafodya basi pula ndi chimanga, mafakitare azina zonse kulibe ku Kanengo iyayi. Chotero kuno kwako kwa Chatata adakukonza kukhale malo kwa anthu oti azichoka pano azikagwira ntchito ku mafakitare ku Kanengo. Koma chifukwa mafakitare aja kulibe ku Kanengo, anthu akuno alibe ntchito, akusowa kugwira ntchito. Ife UTM tikalowa mboma, chachiwiri tipange ife ndikutsegula mafakitare ambiri ku Kanengo azinthu zonse zimene timazidalitsa kunja, ndi cholinga chakuti anthu onse akuno azikapeza ntchito ku Kanengo ku mafakitare. Achinyamata nonse konzekerani, ife UTM tikuteka 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka chotsegulira mafakitare ambiri ku Kanengo kumene iniyo muzikagwira ntchito. Ndiye achinyamata konzekerani mukagwire ntchito ku mafakitare aku Kanengo amene titsegule ife UTM tikalowa mboma. Chachitatu, ife UTM tikalowa mboma ndiye tionetsetsa tatsegula migodi yochuluka mdziko lino, tatsegula migodi 10 kwa zaka 5. Chotero tisayika 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi, titsegule migodi 10. Wina kwakhala ku Malingunde, wina kwakhala Kasiya, wina kwakhala cha Pasalima apa, wina kwakhala cha Nkhotakota, wina ku Kasungu. Titsegula migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira, titsayika 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Ife UTM tikatsegula migodi imeneyo, achinyamata ino mmawa poti muzipita ku Joni ku South Africa kafuna kuchita migodi, mugwira ntchito migodi ya dziko lomwe lino. Kotero konzekerani, ndife tokha UTM tili ndi manifesto yowaganizira kwambiri achinyamata yakuti titsegule mafakitare achinyamata akapeze ntchito, titsegule migodi achinyamata apeze ntchito. Chotero achinyamata a Malawi ndi kumemeni mukavotere UTM. Tili ndi agenda yabwino kwambiri, tili ndi manifesto yabwino kwambiri kwa achinyamata wonse a dziko lino la Malawi. Mukavotere UTM, titsegule mafakitare mukagwireko ntchito, mukavotere UTM, titsegule migodi mukagwireko ntchito. Ena inu ntchito zikusowa, mukavotere UTM. Ife ndamene kuganizira kwambiri za inu achinyamata. Zimenezi ena onse sangathe kudzinena iyayi. Ife tikukuwuzani mmene tichitire kuti 5 million jobs achinyamata tizazipanga bwanji. Ndife a UTM. Chotero mukavotere UTM. Achado MP anena kale kunena kuti ife a UTM nkhani ya madzi kuno tidzayikonza, nkhani ya secondary school kuno tidzayikonza, nkhani ya health center kuno tidzayikonza, nkhani ya misewu kuno tidzayikonza. Tidzayika 100 biliyoni kwacha chaka ndi chaka ku ntchito za makhonsolo, ndi cholinga kuti khonsolo ya Lilongwe ipange zonsezi. Pano khonsolo ya Lilongwe imapatsidwa 3 biliyoni kwacha yokha, 5 biliyoni kwacha yokha sangathe kupanga china chilichonse choloseka cha nzeru. Tikapatsa 100 biliyoni kwacha aonetsetsa kuno kuli madzi aukhondo, aonetsetsa kuno kuli chipatala, aonetsetsa kuno ku secondary school, aonetsetsa misewu yonse kuno ayikonza. Chotero mukavote mwanzeru, mukavotere UTM, mukavotera chakwera. Mavuto amene tili nawowa akhala akupitirira. Ati
mpacha kwera musakapotere iyayi mukapotere UTM. Ena onsewa ambuye wanawonso anabwera anatisiya numphawi wathu ndi njala zathu ndi mavuto wathu. Ulendo uno mukapotere UTM. UTM idzakonze chuma cha dziko lino. UTM idzakonzenso ntchito za ulimi tidzambe kudya katatu. Mukapotere UTM idzatsegule mafakitale ukanengo anyamata apeze ntchito. Mukapotere UTM tisegule migodi muno anyamata apeze ntchito. Mukapotere UTM tipereke 100 billion kwacha kumakonsolo tikonze ntchito za madzi, za magetsi, za zipatala, za masukulu. Ndi UTM yokha ili ndi manifesto abwino omveka bwino. Mukapotere UTM ithandizire kukonza dziko lino la Malawi. Iwona amene akutikapotera UTM pano akatikapotera UTM kandione manjano ndione manjano ndione manjano. Kotero mukagawa mpaloti mukayang'ane nkhope imeneyi, mukayang'ane simbo ya UTM, logo ya UTM imeneyi. Mukangoti chani kenako? Mukangoti chani? Kapena mukangoti chani? Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo. Habari yangu unakuwaje watatu?